fell-awen s umata. Ass-agi ad awen-d-awiɣ azal n kra n tɣawsiwin neɣ kra n lemwakel tessexdamem-ten daymen di tkuzint, maca ahat ur teẓrim ara iqecran sɛan azal ugar n yigumma neɣ les fruits akked lxeḍra. Ad d-nebdu s iqecran n ticcert. Iqecran n ticcert lhan mi ara ten-tesrekmeḍ, tekksen akk smumat yellan di tfekka, jebbden-d daɣen aman i lemfaṣel. Tis snat, iqecran n lbanan, ad ten-tesseɣreḍ, ad ten-teẓḍeḍ, ad uɣalen am la pommade, lhan i lemwater, d la crème daɣen yelhan i tkulla, tessicbiḥ daɣen tuɣmas. Tis kraḍ, iqecran n tmellalt ad ẓḍen, ttwaxdamen i useǧhed n yiɣessan d wid yettserriḥen i waman n tasa la ɣir lebɣi. Tis ukkuẓ neɣ tis rebɛa, iqecran n lqareṣ sɛan mliḥ la vitamine C, yettḥarab ɣef wul, ssenqasen lkulistirul deg idammen, ssenqasen seg tufayt neɣ tuzert. Ssarameɣ tewwim-d i yelhan ɣer ɣur-i. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma yella tebɣam ad wen-d-awiɣ azal n wuččiyen neɣ n yigumma neɣ n lxeḍra nniḍen, ssutret-iyi-d ayagi deg yiwenniten neɣ deg les commentaires. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ s umata. Ar tufat.